Аицлабра еиҿкаан аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз аԥшьгарала. Ари апроект адгылара арҭеит Аԥсны атуризм аминистрреи Аԥсны акомандеи. Асертификатқәа рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә иалагаанӡа Гәыма асасдкылара иадҳәалоу еиуеиԥшым анаплыхқәеи афатә хкқәеи аҟаҵара знапы алаку рҟазара аадырԥшуан. Уи зхы алазырхәыз Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба хаҭала зегьы ргьама ибеит, изеиҭарҳәеит аалыҵқәа злырхуа атәы. Абра ԥшьба-хәба аплатформа ыҟоуп. Ашәҭқәа реизгара, ари аԥсуа акцент амоуп ҳәа ус изыҳаԥхьаӡоит, избанзар Аԥсны изызҳауа аҵиаақәа, иара агәилқәагьы абра иаҳзеидыркылоит, ҳасасцәа ҳамҭас ирырҭоит. Аицлабра иалахәын, иаиааиз иреиуоуп. Мы показываем немножко частичку абхазской гастрономии. Мы делаем традиционный абхазский десерт акалмыч, который делается уже веками на территории Абхазии. Он делается из виноградного сока и кукурузной муки. Делаем на закуску мы ачапа, тоже традиционная абхазская закуска, которая подаётся и к сырам, к мамалыге, к фасоли, вообще ко всему, она всегда её едят. Иҳәатәуп иара убасгьы, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ҳтәыла аӡыргараҿы иалкаауа аҭыԥ шааннакыло, уи алахәылацәа ирҳәон дара ари аицлабра ирнаҭо шырацәоу. Аҩныҵҟа иҟоу апатуқәҵара, асасдкылара адагьы инарҭбааны аҭоурых еилызкаарц зҭаху, хымԥада, уи ус еснагь иаԥын, ҳәарада, даҭаауеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи. Уаҟа иҳалшо ала, гәыкала, гәыблыла ҳаԥсадгьыл хәыҷы аҭоурых ду зегьы ирзеиҭаҳҳәоит. Кыраамҭагьы иаанхоит ауаа, иара екскурсиа хаҭа анынҵәалак ашьҭахь, иҵегь ҩынтә-хынтә азалқәа инарыҩныс-ааҩнысны иахәаԥшуеит. Ҳәарада, иара амузеигьы иҟәнушьо акәӡам, шәышықәса инареиҳаны изхыҵуоуп, ишахәҭоу еиԥш, ҳаҭырла, патула ҳаԥсадгьыл аҿахәы ҳҳәартә ҳаҟоуп, уи ахәыршьазар акәхап, акәхап акәӡам, ахәыршьеит, убри азын иахьа сара аҳәынҭқарратә музеи хаҭарнак иаҳасаб ала сыҟоуп, сазыԥшуп, ҳамҭакгьы ҳауазар. Анаҩс ииасын аофициалтә хәҭахьы, аха уи иалагаанӡа минуҭтәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Иахьатәи амш ҳара ҳзы акраҵанакуеит. Ҳажәлар еснагь ирымоуп излаҽхәаша, урҭ ирылоуп аҟыбаҩ ҷыда, рҽаззыркуазаалакгьы ирықәманшәалахоит. Иахьа ари апроект аиҿкаара ҳалшомызт, Урыстәыла аганахьала адгылара ҳмоузҭгьы ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба аиԥылараҿы. Победители и участники проекта «Абхазия рекомендует», люди, которые созидают, благодаря вашему таланту, умению, вашей настойчивости, вашему терпению вы создаёте наиболее благоприятные условия для того, чтобы Абхазия стала узнаваемой. В современном мире, когда информация имеет огромное значение, то, как подать свою страну, то, как подать свою культуру, самобытность, традиции, это как раз-таки возможность формировать современный облик как страны, так и народа. У народа Абхазии есть чем гордиться: своими корнями, своей историей, традицией, самобытностью. Конечно же, в современном мире не хватает того, чтобы только гордиться всем этим. Очень важно донести до наших друзей, до тех, кто искренне интересуется самобытностью и культурой Абхазии. Абхазия становится узнаваемой, Абхазия становится интересной для миллионов людей, которые посещают нашу маленькую республику, и для тех, кто готовы приехать и узнать больше и лучше о нашей стране. Сегодня, конечно же, это событие не могло состояться без поддержки наших российских коллег. Без АНО «Россия — страна возможностей» мы бы не смогли достигнуть такого уровня проведения этого конкурса, этого проекта. Уверен в том, что благодаря нашим общим усилиям мы сможем сделать Абхазию и привлекательной, и той территорией, на которой хочется побывать, отдохнуть, изучить богатство и традиции народа Абхазии. Апрезидент иплатформа «Урыстәыла алшара тәыла» адиректор хада Андреи Бейтин иқәгылараҿы иҳәеит, Аԥсны ихацырку апроектқәа зегьы аԥеиԥш змоу атәыла аӡы рызго шракәу, ҳара ҳаиҩызареи ҳаицхыраареи рыбзоураны ҳаԥхьаҟа уи аларҵәара аиуеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Спасибо вам большое за сегодняшний прекрасный день. Он бы не мог состояться, если бы в своё время, Бадра Зурабович, не было принято вами решение и такая последовательная политика в развитии совершенно разных направлений, в первую очередь развитие людей. Сначала это был проект «Команда Абхазия», который сегодня запущен второй сезон, потом «Гостеприимная Абхазия» и специальный проект «Абхазия рекомендует», который развивается в этом направлении, поднимает, мне кажется, невероятно важную тему, что каждый человек в этой уникальной стране, которая каждым жителем своим, безусловно, гостеприимна, рождаются возможности для самореализации, для того, чтобы принимать гостей на очень высоком уровне. И я уверен, что сегодняшние победители ещё не раз докажут о том, на каком высоком уровне это может происходить. Я уверен, общаясь с ними, со всеми и проходя вместе этапы конкурса, о том, что Абхазия станет не только летним сезоном гордиться, но и весь круглый год. Бадра Зурабович, спасибо вам большое, спасибо всей вашей большой команде, с которой нам посчастливилось честь работать, и мы вас точно никогда не подведём. Анаҩс имҩаԥысит ари аицлабраҿы аиааира згаз асертификатқәа ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә, атуризм еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, асасдкылара, афатә ҟаҵара, еиуеиԥшым аекскурсиақәа рымҩаԥгара, аиҭагақәа уҳәа ахырхарҭақәа рыла аиааира аанызкылаз асертификатқәа рыҭан. Уи рнаҭоит алшара, аԥхьаҟа дара раалыҵ ахьӡырыргозаалакгьы аҩаӡара ҳаракы змоу акы акәны ацәыргаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Маргиа, Аԥсуа телехәаԥшра.